Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, kong langkong, guru abdina, ring sepuh abdina, Kiai Haji Abdul Hamid Mannan Munif, juganan wayalihi Kiai Haji Fauzan Muntaha wa man ma'ahuma minal ulama wal asatid hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, yang terhormat Bapak Haji Muhammad Sahrawi sekeluarga minangka tuan rumah sekeleresen malam hari semangken mebede acara malar muka teti acara sebarokah. Seteja para rabu, para undangan, hadirin muslimin rahimakumullah. Sebagai tugas pertama abdina minangka bekil beliau memanjatkan rasa puja dan puji syukur da ajunanipun Allah kalaban talafut alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Karena atas rahmat nikmat separingaki sareng ajunanipun Allah kepada kami sekeluarga, alhamdulillah malam hari mangken bisa ngatore para ajunan ke tempat Kak Dinto semalar muka papanggian Kak Dinto tetiap papanggian seridhoi sareng Allah. Selanjutnya pon abdinah ngatoraki banyak motor sakalangkong atas sodina ajunan khusus epon para ulama, para sepo, para tokoh si ampon sodi angerabuin undangan abdina sekeluarga segak dimamaksud sarang tujuan pertama engki Kak Dinto zikir dan sholawat dalam rangka zikra maulidir rasul, sekaligus malam hari mangken terongahulna para sesepuh-sesepuh kami juga nan ki buru bade susulan tasyakur karena abdina bisa nambahi kenangan anyar malar muka tetia kenangan sebarokah. Mungkin kalaban badana syukur Kak Dinto, kalaban badana tasyakur sebada Kak Dinto, segak di mata syakur Kak Dinto isampungaki sarang Gusti Kanjeng Nabi pola pas depak akatia debuna ulama al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah. Setajana kebagusan Kak Dinto bersumber sejauh mana kedekatan netalpi aki sarang Gusti Kanjeng Nabi. Saya oleh hari mangken Kak Dinto min Nabi etalpi aki ka Gusti Kanjeng Nabi abdina berharap saporah saja tulisan tempat Kak Dinto
sesamangken etalbe aki ka Gusti Kanjeng Nabi bunga polana beda lahir Gusti Kanjeng Nabi ben tempat seanyar gak dinto malar muka tetia munzalan mubarakah bencukan para rabu tantonah kita sehadir malar muka ku laku tamasoa orang-orang seyolati ban Kanjeng Nabi sesare sarang Kanjeng Nabi sing kabila ampon yolati ban sesare karang sarang Kanjeng Nabi yakoni sarang Kanjeng Nabi masuk di dalam golongna maka tanton aku laku arang sarang masuk ke surga nepon Allah abdina tak bisa malas pawon apa namong adu aki ka Allah benar muka seteja pangangke ajunan nyempataki ajunan kangkui menghadiri undangan gak dinto benar muka Allah saya malas saya langkong sampurna para rabu sabtina amul jaki malam hari mangken gak itu jelas Bapak Haji Muhammad Sahrawi kak dinto betul-betul memenuhi syarat kangkui asyokor ke Allah karena terus terang asyokor kalaban apareng gati kak dinto kento bagus asyokor kalaban aba mator alhamdulillahi rabbil alamin kento bagus tapi Allah tibi jelas ada bu abadi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitun ni'mata alaih pon he tangga bula ba anjriya tak asyokor ka sengkok bila ba anjri tak asa kalangkong dak ka orang se teti sabab jalan nikmat jadi dapat kawan kita gak ditomara rabu taknya masyokor minabi tak agak sakalangkong gak orang seteti dapat nikmat sabab teti dapat nikmat ka amba man lam yashkurillah lam yashkurin nas man lam yashkurin nas lam yashkurillah tak asokor ka Allah mun tak asokor ka manusia tak asa kalangkong ka manusia Haji Muhammad Sahrawi tak kira beda mun tada bangesepona maka ari mangken gak dinto pas sampai emot ka bangesepo karena keng nyokorin nikmat sedepak ka beliau nikmat sebeda mulai dari nikmat yang memang patut disyukuri kenapa? Badana tetap iman ban Islam abah ibadah tireng Islam bapak ajunan gela tahlil sampurna bila beda tahlilan alhamdulillah kak dinto melalui maus beda dua ayat terakhir dari surah Al-Baqarah saya melalui maus sarang orang-orang selebur ke tahlil kak dinto dua surah Al-Baqarah dua ayat dalam terakhir dalam surah Al-Baqarah kak dinto minangka setong informasi dari ajunan nipon Allah pokoknya ki iman cekak apa ngeran ka Allah anabi ka Nabi Muhammad banggaan di Islam kak dinto sebagai agamanya kak dinto pas beda kalimat kela imaos kaula ajunan Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtana kalimat dengan kuidu akeng si adebu langsung adat si kaula ajunan saya benda tempat peleput na kaula ajunan iki gak ditu Allah abri informasi Tuhan jangan kau siksa kami bila kami lupa atau salah jangan kau siksa kami bila kami lupa atau salah sedangkan manusia wajat al-insan mahallul khata wan nisyan manusia gak dinto kenang dan lopot kenang dan salah ben lupa berarti apa yang kita lakukan gak dinto ya bru ben Allah pokoknya jangan dengar menon sekali lagi pokoknya jangan dengar menon ya bru ben Allah artinya ajunan gak dinto maaf lupa pahami ben Allah salah pahami ben Allah apa nama tadi bahas mun malaikat tak laku dosa wajar anak cedek nafsu wajar pada ban sini kan malaikat kasih ngerti
Mondreng soki asadeka wajar. Janya besen. Sedak wajar ni mun bahajek jeren. Yuk gede lu mundur masuk. Wan, enggi kan? Seluar biasa nih, kamu bedereng miskin bah lampa. Leres. Bada orang tandi pangkat keng bah nundu, tandi pangkat nundu, tawadu biasa. Siapa ngormat? Keng mon bahasa kelas beliau guru kaula ajunan kayak dinto, Haji Abdul Hamid Manan Munif. Bajan beliau saja ramah. Andi kedudukan. Tapi kesokan beliau mempersilahkan sing udah suruh pidato kan dulu. Ini kan berarti kan luar biasa. Ya kan bajana kan beliau. Abdina bajana ngaji, tapi beliau lah ngalai. Monembian tandi bangkat, muslim tandi bangkat, nyapa ke orang biasa, ya biasa. Coba bupati, pah nyapa, saya sambil luar biasa, paham? Gini kan, mun bada orang teja temor ini, mun bada orang teja temor, berangkat ke Mekah Madinah, umrah atau haji, lebur asolat berjamaah, Masjid Nabawi, Masjidil Haram, biasa mun gulu tak kesampu sekali, tak kesampu. Anapa? Kedua setong ongkos larang. Iya kan jelas. Dua, belum tentu beli boleh. Telok, eda lembenyak ring paring riwet apa? Iya pada Ka'bah. Sesambian mulai lambat tak tahu ngetahui Ka'bah, pah bojong ya dan Ka'bah. Kadar, pas kun ngiding gapar jak pada Hajar Aswad, korla kuat lah kari nyium mah. Ngiding gapar jak pada Multazam, pada Hijr Ismail. Masjid Nabawi. Kaulah benajunan macam sonawat tak tahu dekat dengan Rasulullah. Pada astana, pasemma, mata apa aja kan? Biasa orang kata gula. Keng mon beda orang teja demor, pah pecengah solat berjamaah. Masjid teja demor, dan ini keburu luar biasa. Faham? Nom saya lah. Gini kan? Nom ningrat. Hah? Kamu. Oh nondo. Empon ni ketikal pon. Ini berarti petengan manusia luar biasa. Paham gi? Jelas gi? Anapa gula mak mator manusia luar biasa. Setong kencerna wanika mararabu tak seraja Mekah Madinah. Mani Mekah 1.000, Madinah 1.000. Kan tu betul ekor tekan. Letak lemong ke saka. Nah, masjid dah ada pada. Apa jang iteje temor, apa jang masjid anu Jami Mekah san guru masjid aku, iya ada pada betul ekor. Apa jang pasian, iya ada pada betul ekor. Iya lagun bakun. Keng tampe kalau ban riwat sesekon ni panik kawararabu. Pas ki bajeng solat berjamaah karena gak dito minang kajat labur na Gusti Kanjeng Nabi. Loh, kak dito berarti manusia luar biasa. Ring laki lampu biasa. Seluar biasa ini mun bener ring bini lampu. Ini luar biasa. Ring bini ini kan lampu luar biasa karena ring bini ini hakikatnya cerai. Karena mikir, guru mon mikir ngakui perasaan. Bitong belum. Kan mangga ajunan gak dito minabi entar ke pasar kurem pasar Kolpajung kan tidak lesok mon terakhir yang bini karena gak bisa bararabu perang oleh sakoni bekto nabit ya karena nabar menurut taboroni perak lemun bedereng bini pas lampu ini kan berarti manusia luar biasa. Jadi begitu maksudnya. Kenapa? Ada sisi perjuangan dan pengorbanannya. Jadi malaikat tadi dosa biasa. King mon manusia. Pas kot nyongket sampai se benita ala dosa. Ada jeritan manusia tak ala dosa. Pet ngempet sampai dosa ini diminimalisir. Pas kondi
Ini kan luar biasa. Anapa? Tuh, dalam perangkat orang seborang nih. Sifat setan bodoh. Bodoh tan nyetan. Banyak. Sifat keben pak, bodoh. Buktinya apa Rabu? Ya nggak sampai ke rumah. Pergi bedem setengah kan. Jaga kengko akai. Enggi ada orang jenengan. Mari jenengan gila kayak tabu ntar ke WC. Mari jenengan kenyang ngida boleh. Kau kan sepopo pun sampai. Nah, waduh si paduan bilis. Yang kui le tompo tunyan. Abri kabar ka kancana. Ilawo bodoh makat gitu. Bodoh jajan ilawo makat. Yosong yerset tompo teh kakan le tompo ini kalau nompo bodoh si paduan bilis bodoh si sombong kunan di Roma bantunya nih sakoni lah ngangkep gawat paduan keteng ya tang Roma paling gogor tagir bodoh jangan di Roma ngar Arya bodi sirinan deh si angkep ambulan Abu Arya berdere modok bos CCTV ini berempatang dia. Berdere ngangkat dosa kau nih ini temukan kau. Oh gawat. Padahal jabun Allah wa inna auhanal buyut la baitul ankabut. Roma resar paling lemah. Ya Roman jadi lah. Roman gak katanya. Ibadah ya sekau nih lancor. Bodoh sudah nikah. Bodoh si paduan malaikat. Katipun apa? Hebatnya. Tak tahu mikirin kebutuhan abok. Mikir di orang. Apun tuh orang menolak. Paduan malaikat. Loh dari sisi tarik menarik ingat ni ke Rabu. Ani nga perjuangan ni. Tadi gula maaf ye. Geng beda kawai geng jarang. Dak mesti tak ngocap aku dikocaki. Tadi pun beda orang laki tengah bas gareng bini retin bah elem ate ngojak retin. Biasa ke. Biasa. Lomra. Tadi pun beda orang laki gula ke mangke beda orang bini retin lebat ya dan gula tak dero. Suntik tak penting sehat kan orang lah keng mun beda orang laki sanggup para bunahan terus keng tahan hebat wah kena kepin paham gini ketika salah na panjenengan, lopan na panjenengan, Kak Dinto berarti para Rabu secara tidak mak nyorak jam punya zabidatur ya. Jadi salah na panjenengan, terus kemudian lopot na panjenengan, lopan na panjenengan, Kak Dinto ampon ditoleransi oleh Allah. Jadi saya maksudnya katiwan apa? Tore. Tulia boleh ke Allah istighfar ke Allah. Itu toleransi. Loh, mun kapi toleransi ke muslim. Dah apa bah kuna maca solawat. Kuna na fajong duha tahajud. Pula serojak nyingrannya enggak. Tahajud ban lain ngasa. Apa kuna? Sanika mah. Ring teh cetemor gak dinto. Nika jegeuna kun kari setong. Lagi karestong ajunana sholat lah sholat puasa lah puasa sedeur bareng halal bareng haram lah jauhi jaga nengun karestong kenapa? Toria doa tertak mati agaper ini kapon tetimi Nabi ajunan gak ditolak selamat mati nyambi iman Bani Islam benyaan selamat dah benyaan selamat dah pokok dak remase husnul khatimah. Ini nopon takut nih kah? Lah kira-kira barara bubun terotak teti orang sesuul khatimah terot teti husnul khatimah cewi kelakuan yang menyebabkan suul khatimah. Apa itu? Abu Yazid Muhammad pernah debu wa aktsaru may yukhsha alaihi suul khatimah. Waliyadu billah al-mutahawin bisalah. Bertong. Mayoritas orang-orang yang dikhawatirkan mati tidak membawa iman itu yang pertama adalah
orang yang enteng sholatnya. Benita sholat enteng. Apa jeng asar lepas maghrib pada jawab sarakaat lah temu adzan maghrib dia. Aro enteng aman. Sholat Jumat yang kui Jumat plus. Ini Jumat plus. Kan mun haji plus dari rumah. Mangkat mudi mulai kada. Aro kan haji plus. Jadi mun Jumat plus berarti sami. Mangkat mudi mulai kada. Aro nyaman Jumat plus. Salah komat buru mangkat. Aro Jumat plus nyaman Pak. Ngobari ngolok salam muntur Pak. Guru Jumat plus aro nyaman. Seruat ini kan apa? Pakai japoning serokaat. Jadi nyaman Jumat plus plus. Iki, oke, ya, mon hoso tak hoso, ini urusan kita. Sepenting lah, mari usaha dari masih hoso. Nyari cara dari masa sampung. Kayak mun bagus tak sampung, itu benar mah. Ingat makin nih, pokok berpanojan menolong. Sampung ada, nujak pokok lah jeleng. Ledai temu rokaat. Lalu dua, lalu telur sini. Tak sampung. Pokok larang, bakun tak sampung. Meli apa? Pokok jeleng nggak makan mereka elok. Dek remah. Repot. Gula nora manhajnya Gus Baha baik, Gus Baha Nur Salim. Dari mana pun Gus Baha. Kendai yetinin asujud ya juna Allah. Adalah nikmat terbesar dari Allah. Karena banyak dari setiap yetini asujud. Banyak orang yang sedang bojang. Kenapa bojang mereka adalah nikmat sudah dari ajunan pun Allah. InsyaAllah itu remah. Ampun. Ya bro, nang tenang nak. Bon, sepenting tak enteng. Nomor 2, nikah. Wal mudmin li syurbil khamr. Tak bu ambu mabuk. Mun lambak kan ngangkui abu tolan, bapak topi miring, jenewer, apa. Jadi kan narkoba. Ambu. Takoi seleb. Takoi seleb. Mau bayi ngari berin lah. Ring mati asep-sap itu. Jok katil salipan. Haram salipan. Saya kampung laoi kau buraki ke dojo. Si dojo kau buraki. Mak berde salipan. Biasa jok mobil salipan. Katil salipan dia. Bu panen ban. Coba belum bungan ngebiento sekami babun. Tahun ini kan tu berapa? 35. Besok ni raja sunawat demian gitu. Beda sudah ratus ya lah pun. Kamu nemu ni beda tahlilan mari duhur. Cak mau dibarin beda seperti duhur. Mula tak ada bubak toh. Toh bintang. Yang ini toh bintang ni. Kita nak awak beda seperti duhur jan. Sampai dari saking posang kawan Arabu sampai punya kelakon sok tak masuk akal. Sing ngosong ring bini penggalan tu. Yo sok ring bini. Anak macam malaikat tak mati berdering mati makanya kan malaikat tak kau ring bini. Ada ulama posang ni posang. Katipun apa jarang. Salamun asal kodungi buka. Tadi obun digerai begitu. Jadi ulama nyari dema di budina ulama langalai gelu iya kora godungan jenengan mun tawano pakun ko yosong diri yang jadi diri roman ya seneng kan deba kalorong itambani mending laki jeneng kajang anu ritual gitu iya pakun dia punya keng moncan gula sapa orang nasi punya moncan gula teguran korang syukur baban lembah kita musim pandemi, guru kan saya kocak rezeki ni kan kun pese, mun benih pese kan benih rezeki, sehat benih rezeki, cengomor benih rezeki, bener ni. Capo ngari berin, bakalar banyak pese nah, tak bisa mesen kamar masak ke, bisa bawa beban tenda. Ngarabi pangeran, ampuak kijong pesen jong dem. Bener ki. Kita gurana apalah, torela, anu akonin. Lambaan di mobil Pajero harga 450 500 bulan Dzulhijjah isra melembi isra korban tak korban padahal mobil 500 juta isra meleza 15 juta du seberempana Pajero tak mele je
Capori berin menyaring mate polan bede ko suruh arokan mulai tak mate. Ko jauh menyaring mulai sape. Ngarabi malaikat di gua demeri berin menjong. Ya. Ngek bongit tega. Masjid dibuka balik korcem, ada entar. Magi liada di ni gua mai ada entar. Capo wi Jokowi suruh totop. Pangocak kurang ajar. PKI pemerintah. Dujak masjid suruh totop. Riberin dah mama tak makan. Senle do begikir kape. Kadang segikir pada tak tontaran ke Jumatan doh. Pokoknya teguran kok teguran. Entar usah pajak ngasteten. Takut dia datang si rajaan boleh man. Le mangken ni kawan Arabu. Le kan tangrang reng mate enteng boleh lah. Uri borin haram itu ko bunyak tasbih ibli. Ngara ilang ban bi tasbih ngaraman makan. Ngazete. Saya ambu lu ke ambu. Takut seleb ke ambu kan. Bisa inggi ambu. Bisa kor berniat pasca apolong ban kanjan aja dia. Bajau. Insyaallah bisa. Pohon bisa. Ledi aja ngareng pokon le bede le bisa kok. Ambon aja tahu sale to lianda nika. Tahu sa sebut nyaman ngaki buru ruang. Pohon. Apa mau nyentar buru kak ya. Mau nyentar jeneng nang ibri buru ra. Buru. Bombong kita seleb ban malaikat. Mun seleb ban polisi tak kun yok kok me keluar boleh. Mun ban malaikat bah angang apa nyala pun. Wan, mari delok ya urang lagi. Wal aquli walidai. Orang sedekah kareng sepoduan ngasteteh. Tak kok seleb. Jadi jaga teraka kareng sepoduan. Mun parlo ring sepoduan kita minta beri. Apa bodoh tahun ni embuk jan Jeremy. Ya lebih sering bini lah kerja ni kejan sepo. Syekh Abdul Wahab Asy'arani ni Tambihul Mudarin beda debu senika. Idza tu'inatil mar'atu fis sinni ta'kumu rahimuha wa ikhtalla lisanuha. Munta kali senika. Ring bini ring mun jan sepo, kelenon mun jan sepo rahimnya kering, letak kering di anak boleh. Menopause kan? Engki. Atau sinul ya'si, letak kering di anak boleh. Nomor 2 nikah. Waqtalla lisanua lesan ni ka bajat la jan tak teratur tu ka lompor tu ka mono le biasa mangkan kan pada debu mon ring sepor itu ka mono lo angkep Quran rosak kan gua dari Quran rosak ija ring rosak kan tak ning baca ija baca cek masuk ke lemat teh keng jatet Quran bagi rosak nolai jalan terutama ummi ngastete kemun ka umi ini kan sampai patulot coroca kini kepolan patapaan gini kan berak gini kan bagus ajunan dak kareng sepo dua insyaallah selamat dari mate suul khatimah. Senomor 4 walladzi yu'dil muslimin orang senyage orang Islam ngastete nyage orang Islam abri manfaat bae make tak mau keluar pese. Boleh pernah mangki riwayat sini, pernah mangki cerita. Laku ni kan beda orang masuk ke dalam kuburan, temu beda kanjang. Loh, man anta? Pasera sambian. Ana anisuka fil qabr. Gula kanjang sambian penghibur sambian ning kubur. Gula tak kenal ke sambian, mama sambian ngancai gule wah. Ternyata pas orang ni kok pas kancak ini wajah sini kan. Gula ni kayak cipta ban Allah gara-gara sambian banikah pernah abri kebungaan ka orang. Tuan rumah ni ka mangken pada Rabu. Cek bunga na ajunan rampong ngak banikah. Tenggi banjing. Nikah bunga na ajunan nikah tetikan cegula ku ilmu kopur. Duh jaga kelakuan muda kurang muda, jaga gila alim boy. Kurang muda mulai nenteng. Kaya corak gula bak curiga corak ide erna masih inti ki ariak ki berem ki kurang berem teng-tengan berde eren berde masya Allah
Pah mole dikian, pakai oleh ganjaran, kulaku mate, kepungan saya bareng aki ke tuan rumah, pakai ketetikan celem kopur, po, Arya, saya kan, ay tore, tikal mah kita mau keluar beda, sepenting membunga orang, ya, iya betul kan, membunga orang, setong contoh, nah apa panjenengan, mau keluar beda apa, beda masjid, le tolongin. Tina mah kita maksimal 20 apa sampai dari kuraku sampai sore. Tina mah kita maksimal. Sesembar tolongin. Embian mah kita nyompeng kota amal. Lah kota amal lo. Lah boleh saya nyompeng nak. Dah mana? Cak keco kota amal. Ya iku gangku binagana. Mata to katola sadar. Tak sesuai ban online aku mana berempar. Ya kota amal tak kira penyakit aja saya dalam no. Dah paling 30.000. Eki. Tore. Tadi kali tu mana ada mau bunga kau orang. Lengan kasak. Tadi napa? Tukang parkir. Go. Aku ruwala tahu sawirin je. Lejeng menceng ba. Mangguan. Apa? Mun tak ada geni kasera sing ngatur. Nomor 2. Mun bayi seleb. Nujak mano seleb makin boleh sepeda. Engki kan uang kurwa beri kepungan teti kancai kau leni kemana bu orang itu menabi teti orang Islam papunga kan teti orang Islam pabangga polan paparing ni cek luar biasa nel paparing ni luar biasa papunga cek nyagen orang Islam mun nyagen bodoh beda terlalu orang Jepun magi adu ada mata kira terima salah satu orang apa wa man kana fi qalbihi ghillun aw hasadun lil muslimin orang yang dendam bendengki kereng Islam dua anak tak kira mati ampun lah mau Allahumma tak mati mon ki andi dendam ban andi dengki ke orang Islam tak ada magi larus biru ada ladala ngas merengas lah lah atau wat ada tak bisa niki informasi ini kan tadi mon orang paling sengitan ka orang jermatan ka orang tiga lampon anggo tadi Roma timbang tadi CCTV mon Roma kan jongok orang mon CCTV kan nyongonin orang merono nyongonin orang mak tahu jak tetangga beli motor anyar mak mon beda motor anyar mak tahu jak ruwalen kreditan dungi mak mun tak kengjet ngidingaki nu mak mun lo mikir ni noreng ampon jat tetian CCTV teti Roma bae malelai congok ban orang mun parlo sampean depun Syekhona Khalil kurwa baca dor depun Syekhona Khalil banyak buku-buku apa manuskrip Jepun Rausman Hasan durjana Syekhona Khalil kak dinto tim lajnah turos Syekhona Khalil cek benyan Syekhona Khalil 5 torok petoroan salah satu sesekut di petorok Jepun Syekhona Khalil Jepun Rausman seratnya Syekhona Khalil mun masuk ke Roma cak kalau pai maca surat Ikhlas bila lama masuk apa ucap assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin serau zaman ingat Jepun Syekhona Khalil nikah Jepun ini baca rezeki nemian telah ngaluwa telah padang kata tangken tina nah malela kayak tabu zambin mah ban gengae Jepun Abu Lais As-Samarqandi sengarang Tambihul Wafilin barmada abuna orang erian ga orang ni ka jadi jawi ban rezeki seke ere jadi ka samai ban rezeki paboko mian paboko gula morok Tambihul Mudarin ban gulaku ka makmum compo ni ka mon sopu sa makmum reng 500 pun tanong kuan mun tak berjanji ka Roma takoy sang gugeng jolo corpot Eki 500 jadi bi gula pemaca rotib atas rotib Syekhona Khalil mari sini ka gula bah morok mari morok salat duha bersama mulai pesortan ku jauh dari kending sebenarnya Eki berdiri ke pora waduh Eki mangkat di gol telok ka jadi gula morok apa ada kalimat sini ka mon beda ulama orang alim orang andi pangkat pah tak ada sedengki kurang gegak sih kitab apa dan kurang gegak ibu tak wah gegak apa lu pikir
Oh, saya pikir-pikir gula. Anak apa mak orang gagak? Sedih kak. Orang ere ga orang nih, maaf ki. Orang ere ga orang, apa mak ere? Karena saya ere ini tidak bisa berbuat seperti apa yang kita lakukan. Ben pangkat pasti budi dibudina. Nih kak, gula beri contoh kawan cina. Dan gula coba kabar. Oke? Sebisa niliti gula bandingan kan manjenengan. Mak muslim mak ada iya kan, mak jon lempong akan melolong kan. Enggi kan? Keng mun muslim kan tak bisa niliti manjenengan, jah muslim dia ada. Tak kira toleh ke budi. Artinya apa? Mun orang itu teliti orang berarti sediliti pangkat kemudian ben sediliti. Jelas? Ide iya lah. Mun masih pada ada. Duga japo niliti ke saya budi. Cak tak pedang. Kek mun sebeda budi pakut niliti ke sebeda ada. Tetapi mun pada eke ere, eke tengki, berarti pangkat kita lebih tinggi dari mereka. Oh, tak soron orang gagak mun tidak saya ketengki sana. Kan biasa. Umpama beliau ni kaki Hamid Manan kan itu kan. Aku di pesantren Tombu, sebenarnya pesantren. Pak bodoh orang ini, dan di pesantren boleh. Jok oleh di mana boleh. Beliau nang tenang jaring beliau wajat pangkat tinggian, jadi tak jauh ke saya budi jangan jauh sana. Nang tenang, jangan pernah menjawab mau nekojain orang, jawab dengan bukti. Mau jadi jawab dengan jolok berarti depan berarti. Gitu, kan? Terakhir, nyaman lah, panas sih. Saya nak sarangan ni kecil. Oh, benar. Oh, lebih boleh. Mak kena di nari. Tahu sarang je nomon sini no. Panas dulu nomor tu. Benih lah, poton. Iki jangan jangan sana naci benih, kan suasana ni kawan situasi. Terakhir, kan ni. Wal musirru 'alal kabair, orang setak bu ambu ala kotusara raja. Nah, ambuin. Mun sini gini, jalla biasa ke. Dan Gus Bah berbanyak. Mun tero tak ala kotusa setia kun seto. Tedung. Mun kita tedung mun setia re pakun tetap mau bantu saya ko. Tak ada bener. Ari ya? Apa deh? Nikahan drawit menikah pada Rabu sebat pun nikah. Seru nyari apa wai gelem deh. Seru nyari Quran pelak, seru nyari hadis pelak, nyari kitab pelak. Tahu sama leja. Kena benar halam nah. Abah tak nyongo video sini benian. Ikirim bimbinakan. Kadang sengire, mi tempat kancah, sejan akal tak kira nyongo anjiri ya. Tetibar jaju benabo, berbeda apa? Buka pahjiri. Ya baca kaji. Ya mon sehebat, tak ngombu sekali pak. Ya tapi ku bisa ya. Jaring makin pakai SD, mon SD kaza guru-guru SD kadang mon nggak diberin guru, ki daring guru. Kan butuh HP kan. Kudu HP, pajat pakai disediakan kiban pemerintah. Kau tu lebat WA dalam menjarang lagi ketir. Tapi tak bisa buru mungkin ni, kamu tak bisa, tak bisa. Jadi kau tu kena nikah. San misan tak tahu sekali ngaring tani ro ya tahu. Jauh makin aku HP orang ini kiri kape jadi tak tahu macam jadi dari siapa. Macam lah tak tahu jadi dari siapa. Bade nyaman nak. Kiai siapa dia nyaman kan? Siapa dia kena? Engkau, kau siapa itu? Kiai ano, maajunan kiai. Mana tak tahu kok, bodoh tulis nih kiai, yang cinta tu macam. Ngajari, ngajari sekali, dia masalah. Mun gi di ading zaman makan gi tahu macam, tak bisa dan otak pakut. Jadi menjawab dan gula tak bisa pun. Ia dah ada macam istighfar. Makan Sayyidina Abu Bakar pernah tukar lembak. Tukar. Benda tukar lagi Sayyidina Abu Bakar. Jadi enggak. Mata kuluna fi hadhil ayat. Dari memunjanam bian tafsiran ayat ni kan. Pon apa kan ini? Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dari menyorot sambian ni.
Saya maksud innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Tsumma istaqamu. Nika pemahaman ayat nika ada rumah. Pas jawab nika orang ini. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Orang yang ada bu Allah ni pangeran kaula. Nika berarti tauhid. Tsumma istaqamu istiqomah ta'ala dosa. Istiqomah ta'ala dosa. Dari mana jadi Abu Bakar? Ambian mu nama naik ayat kata nikah. Laqad hamaltumuha ala ghairil mahmal. Berarti sambian menempatkan ayat ini pada bukan tempatnya. Ini membeda orang tak ada kutusai. Jadi Abu Bakar ya. Boleh bawa anak. Ya bro kok. Pokoknya sini kawan. Dan ni roki satar guru nah. Dari macam ke satar tambah. Ungul ke satar lebur ke satar. Bahasan membumi. Depan ke satar. Kelemben roti bien saiki. Engki. Wah saya panen ke satar itu. Jadi bien saiki. Selamba itu sampai ker lu tahu istighfar bon. Azuli abuli ka Allah. Apa mau nikah ngai melolo bila satu open ya. Aduh, engkau pernah laku zina, debun kiai laku zina, ada puluhan tahun tak terima bojong. Kayak ngai melolo jadi bila siapa bojong ah? Ngagak takbir Allah, Muhammad takadil tak kira terima dah jaira. San mesan lempu lego. Salah. Pola na Allah kak dito para Rabu tak tegaan. Enten tak tegaan. Dupun mari matiin 100 orang ki sapora, ki kurang apa kak? Luja 100, tak lebih punya abin. Yang TJ Timur maki angko tak ngabi 2 kan? Bener. Oh, lang nong kalang nyembiare biasa deh. Repanya deh abin. Monde 100 reka tak katoman. Kita dah tembak lemba ada. Cak ni kak adalah orang sebelum apa umat sebelum Nabi Muhammad. Ni hadis. So hebat. Enten. Sabor lagi kau. Boleh sambian nang kita luang tong kana. Kiki kan? Wan. Boleh. Nama. Seno. Korang udah majak seno. Abri nginom kapate. Gara-gara abri nginom kapate, sabora tusan. Aduh. Ada tak ada ngemin benemin. Seno kalakon na, yemin dah. Mogal lado ra galura. Pate najisa mogal lado. Tatap mo pada mogal lado na tadi ngeplus. Tadi kan, pada yang Arab Badui, pada hadis ya. Gula lebur mau nengakan ni ngelakal gula magi hadis. Pada yang Arab Badui, ni kan ni Al Musnad, riwayat Imam Ahmad. Ya Rasulullah, may yuhasibul khalqa yaumal qiyamah. Kanjeng Nabi abtin tanya, pasayara gua laku saya meriksa ning hari kiamat itu. Aja jawab Kanjeng Nabi, Allah itu. Tak paham isem nih. Bunga, reng bedui bunga. Iperiksa ni Kanjeng Nabi, mau bunga sampean. Engge tak bunga, innal karim idza qadara afa. Allah ni kan lampak Kanjeng Nabi. Allah ni tak tegaan. Bila le nyeksa, benih justru nyeksa nyapora. Bunga abtin kor Allah engkau saya meriksa. Mun malaikat tak ning rembek gitu nih. Jewon ring kantor mon malaikat sesuai juklak juknis kusa. Ingin mau lihat petunjuk pelaksanaan teknis yang nikah ada kan? Tak lihat oliannya neraka kami. Pangarjan jeretan Gus Dur, Gus Dur tahun yang jak mangki kamu Gus Dur. Yang gula takok gula lepar jaju boy. Supir bis langsung masuk surga. Can Gus Dur, gula kau pada supir bis langsung masuk surga. Bi malaikat tak terima. Abu ampun gini supir dia temu dia ramon. Abu lah masuk surga. Apa? Gara-gara supirnya penumpang wahai ngakang kok. Cok santak penumpang dia. Tuh di santan takok kapi penumpang, bah tuat kapi. Allah. Jangan Gus Dur. Ada lauk. Keng masuk akal kak. Masuk akal. Bener ke? Bah, regulir siapa mayu? Regulir. Walin Allah kayak itu orang yang bisa ngeber. Ya, mana ada yang kafir bisa ngeber? Apa iya husuhur?
Si vegetarian ring Buddha. Ngapur jala pula solid no. Ngapur. Saya ring wali wani ka. Berdis tong hadis rawahu Ibnu Abi Dunya min Abi Takalib. Nih kan nih. Alladzina idza ru'u dzukirallah. Ayo. Mon ya selera na. Lafaz Allah ni sebut. Tadi mian ngabas ke selera na kiai. Pas sampean ngucap sini. Allah. Colore langsung bahadabu. Allah. Wali. Tadi kan ngocak tadi sabab pas tadi Allah wali. Jadi supir. Supir boneka galu-galani budi. Allah. Sawara. Jadi berarti jangan gula tak ning tebak goreng dia jangan. Tak nyalip tak ngebel. Tore gula no toba kalaban cerita terakhir pahmare. Gula andi kancam meloloi sambian ke pengajian nyaman mat bekri. Ayolah. Mat bekri. Bawa bani bekri nak ya. Mat bekri. Mat bekri bani kabila jompok pada istighasah. Pada malam Seninan nikah ngampar lama. Iya ngampar lama kan bani sakon nikah. Mon malam Senin ni jompok sampai kan 3:05. Jompok nikah. Mon malam Senin, maghrib 3:05. Istighasah kalau 12 malam sampai orang 2:05. Entah apa saja ngok. Nikah ngampar la tahu sa soro ngampar. Dekik bila orang lah boleh melakor kini kan. Nah, dah tak totong bitongan. Keng malaman namat bekri ni tak di malam-malam lain angin solawat nari atas du bolo. Siapa hole atas du bolo? Kini bulan bi gule kebayaki grup WA wa. Solawat nari Pak Ibu 444 berempat anggota grup pas lah pasti tanu. Milo atas du bolo ibu. Kini kemakin ngangin toron. Ngocak talang kong ilek kok keng tak Maria kok tok itu kan Iban Ramus le. Solawat nari atas du bolo. Keng kari sakon nilek sekecek kok kuning. Masuk ka mamusola mamare. Sana mare keluar boleh. Dari Estona. Paya bawa penyakit. Oleh telo Jumat dari makan. Malam Jumat kalau sabolo 15 menit. Sebung umur. Tapi apa yang terjadi? Bada tukang solawat nyaman Ustadz Farid dari Pamaroh. Ustadz Farid Batis. Nikah sebelum mat bekri sebung umur tedung dari Jakarta aja ring belengan na suntik ke Cifat Hor. Kagaan nikah jadi perawat. Suntik. Kau tahu nundu. Wah itu. Lih bahatan yang mimpi mat bekri. Padahal mat bekri kita mati gini. Malam Jumat kita mati. Amin. Pemat bekri wah nikah ngali kuburan. Pas ada bu. Nikah kan nang nagula tal berit. Pak pada suara je ranyinya. Tulian gri. Berlai detek kanjeng Nabi. Leni kapah padeng tan farid tak senomono tak tahu ensenar je pon kanjeng Nabi. Ni kapah muitamuyan ban mat bekri kini ka. Joko si tat farid tak kerjat. Jon di pangkat apa mat bekri. Engko entar ka mat bekri. Pahapin tat farid amunyi. Kolonang. Apa lima je bunyan. Lada mo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mat bekri da umur. Gula ka jok nangis gula. Cermat ka gula. Bini cermat ka mat bekri gula. Cermat ka gula. Maknya lep tak ngebel mat bekri. Beni masalah paten pak, masalah paten nak, ya dore bon makin ada. Ya mak pak detek kanjeng Nabi enjak bekri, can gud. Ya mak kain negeri kita temu geri, can. Kidak kaper geri, can gud. Cermet gud. Gula ngocak ke bini nah, ban kan angan. Sing aja tangisin mat bekri. Ban mau tangisin, berarti ban tak derem jadi apolong ban kanjeng Nabi. Kowe gula. Ampun nang. Tangisi bayi ban mon jak sana ka lagi dalam bawa. Kowe gula ke bini. Ban dor mau tangis jadi orang beratu ka panggil. Teti artinya taning bag tebak. Padahal gini gunto kang noro ka guna. Ana, sedia ada lah kun sopir menurut biasa ban mat bekri. Rumah payam bawa kanjeng Nabi. Tak kau laku ada. Kadarah kau tu kau ada. Musibah. Tak kau ada yang sempat tahuan guna jalan awal. Benerong kau bilang gini. Duh ya Allah. Makanya tina la jak baktapakan mikir abak bayi jak lek rekan ka orang tore dari masa para tua ka Rasulullah dari masa para tua ka Allah sekali itu motor korang belanggang nyon sawarah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah.
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بأكمل المراد فوق المراد في دار الدنيا دار المعاد وعلى آله وصحبه بارك وسلم عدد ما علمت وزينة ما علمت وملء ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد البشير النذير الفضل الكبير السراج المنير وعلى آدم في السماء البصير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم كما يليق بأسمائك الرفيع ارحمنا جميعا. اللهم يا الله اجعلنا من خيار أمته واسترنا بيد الحرمة واحشرنا غدا في زمرته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم يا الله أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير غزايا ولا مفتونين واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء الصالحين وحسنا أولئك رفيقا. اللهم أمتنا على دين الإسلام وارزقنا بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله تقبل منا يا الله تقبل منا يا الله دعاءنا تقبل منا دعانا يا الله استجب معنا بفضلك. اللهم يا الله يا الله اقض حاجاتنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا واشف مرضانا واقدرنا وارفع درجاتنا والإسلام والإيمان جمعا توفنا وأنت راض عنا يا الله وأنت راض عنا يا الله وأنت راض عنا يا الله. اللهم يا الله ربنا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا الله مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى بنا من أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم ربنا تقبلنا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.